Ho^se^yaa 1310 wuov pin sou. Ninh hoc dauh I^saa^laa^en Mienh zuqc dingc zuiz laaix baaix miuc-fangx. Da'8 zaang da'1 yiemc. Biomv nzatc maah! Weic zuqc maaih dauh win-wangv hnangv domh jaangv ngongh yiem Ziouv nyei biauv gu'nguaaic. Weic zuqc baeqc fingx ngaengc yie nyei ngaengc waac yaac baamz yie nyei leiz-latc. Ninh mbuo heuc jienv yie gorngv, Yie nyei Tin-Hungh aah! Yie mbuo I^saa^laa^en Mienh hiuv duqv meih nyei. Da'6 yiemc. Longx nyei wuov nyungc I^saa^laa^en nqemh, win-wangv ziouc zunc zaaic ninh. Da'4 yiemc. Ninh mbuo liepc hungh diex mv baac maiv zeiz yie paaiv. Ninh mbuo liepc jien mv baac yie maiv hiuv. Ninh mbuo longc jiem longc nyaanh weic ganh zoux miuc-fangx, weic bun ninh mbuo ganh zuqc mietc. Da'5 yiemc. Saa^maa^lie aah! Yie nqemh meih mbuo nyei ngongh dorn. Yie nyei ga'qiex baetv cuotv bun ninh mbuo. Ninh mbuo taux haaix zanc cingx daaih cing-nzengc? Da'6 yiemc. Ninh mbuo yiem I^saa^laa^en maaih zaangc mienh dox daaih nyei ngongh dorn, mv baac se maiv zeiz Tin-Hungh. Yiem Saa^maa^lie nyei ngongh dorn zungv oix zuqc mborqv huv nzengc. Da'7 yiemc. Weic zuqc ninh mbuo zuangx nyei se nziaaux. Ninh mbuo siou nyei ziouc benx nziaaux-zunc. Mbiauz-zungh maiv cuotv dorv, ziouc maiv cuotv mbiauh weic zoux mbuonv. Se gorngv cuotv mbiauh nor, ganh fingx mienh yaac daaih nyanc nzengc. Da'8 yiemc. I^saa^laa^en zuqc naqv nzengc mi'aqv. Ih zanc yiem maanc fingx mbu'ndongx benx maiv lamh longc nyei nie-mor huv. Da'9 yiemc. Ninh mbuo mingh kaux An^si^lie hnangv dauh hieh lorh ndoqv, ndoqc youh jienv mingh. E^faa^im yaac cingv mienh hnamv ninh. Da'10 yiemc. Maiv gunv ninh mbuo cingv ganh guoqv mienh zoux doic maiv lauh, yie oix siou ninh mbuo zunv. Ninh mbuo ziouc jiez gorn hei jienv njiec laaix hungh diex caux jien bun ninh mbuo ndaam hniev. 11 yiemc. E^faa^im jaa zoux ziec-dorngh weic fiqv zuiz. Daaux nzuonx naaiv deix ziec-dorngh bun ninh baamz zuiz. 12 yiemc. Se gorngv yie weic ninh fiev waanc-waanc diuh yie nyei leiz-latc, ninh kungx funx benx ganh nyungc ga'naaiv hnangv. 13 yiemc. Ninh mbuo a'hneiv fongc horc ziec, ninh mbuo longc saeng-kuv fongc horc ziec yaac nyanc wuov deix orv. Mv baac Ziouv maiv a'hneiv ninh mbuo. Ih zanc ninh oix jangx ninh mbuo nyei zuiz-nipc, yaac dingc ninh mbuo nyei zuiz. Ninh mbuo ziouc nzuonx I^yipv Deic-Bung. 14 yiemc. I^saa^laa^en Mienh la'kuqv zeix ninh mbuo daaih wuov dauh, yaac ceix hungh dinc. Yu^ndaa Mienh yaac liepc weih gormx nyei, weih wuonv nyei zingh jaa camv jienv faaux. Mv baac yie oix bun douz buov ninh mbuo nyei zingh. Douz ziouc buov qui ninh mbuo weih wuonv nyei dorngx. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc.